ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasi ayu pung 10 minute 39 fawba ingagi 14 ni pali matungdi 15 ni palan ngasi tang mapan tha 8 lisingani 13 ing sagol sen numit asigoi barasiful miyam da pawdam jari ahan boine lokhotchaba mes rasi gi fal khalu da bakana ba phangjaba imung manung tanatana miyam ga nuksina ba hengat pa nasana na gi lam da penjaba numini phinglawadi mangjagani leisa pang yoina nuksibana sanbi thoni polam leisini angangba Bris Rasi Ful Koirang ba Fathaba Marup Khanba Haiba Amadinai Tong Warep Laudabana Pothagani Amadinaral Kanjagani Thorum Sindokpadi Hai Leisa Pahang Yon Ikai Khumna Bigani Thoni Polam Leisini Angangba Mithun Rasi Ful Thiba Humba Kanba Made Yenabagi Su Kanaba Phangani Nathak Thongbagi Matengna Ningthina Thau Pangani Marup Mapangnadi Tathi Leisa Pahang Yon Mai Paksagani Thoni Polam Lei Asangba Kismis Karkara Sigi Ful Haksang Kingani Thabak Pangani Miyami Mateng Phangjagani Mahu Chawbanadi Ngasi Su Tathi Arola Thup Ngang Thok Taba Phai Leisa Pahang Yon Ningjaba Thungani Thoni Polam Lei Higo Mathangda Lakhot Chaba Singara Sigi Ful Miyamna Sanbi Aningba Thabak Su Pangani Maruma Pang Amadi Nathak Thongbagi Mateng Su Phangjagani Afaba Mingsat Tanba Yarani Leisa Pahang Yon Laibak Thoina Phagani Thoni Polam Lei Angangba Kanera Singful Haksang Nungaiba Hengani Palambalan Ngapigani Palamba Thabak Pangba Ngamjagani Poram Sinba Su Haigani Ana Ayengadi Tathi Thiba Humba Tangano Leisa Pahang Yon Laibak Phagani Thoni Polam Lei Higo Tulara Singful Angamana Warauba Poram Soiradi Sading Henba Nasana Naida Huran Mada Tathibale Wakal Leibana Hona Jabadi Mai Pakani Leisa Pahang Yon Nuksibana Sali Thoni Polam Lei Higo Brisika Singful Lai Guruna San Bigani Mung Manung Wat Tana Bana Sading Hantagani Miyang Thajana Bahengani Kanthadrabadi Nuksiba Marup Kainagani Leisa Pahang Yon Mai Paksagani Thoni Polam Lei Higo Dhanura Singful Napal Lamadina Tom Warep Lobuna Sauna Mangjagani Asa Sauruba Matam Mangduna Tokani Kidana Thona Pudokpadi Pai Leisa Pahang Yon Laibak Lairoi Laibak Lairoi Thoni Polam Lei Angauba Sangom Makara Sigifal Pingba Madia Saubana Nungsa Thiningai Oi Ingthau Wanom Thonom de Kanagani Yengnabasu Lakshin Gani Lan Sakut Kani Leisa Pahang Yon Ngangbadi Paksagani Thoni Polam Lei Sini Angangba Kumbara Singful Laibakta Tamba Natana Atopa Upai Leiroi Kantharaga Ningbadumak Pangba Yagani Yenaba Natraga Mahu Chawbaga Onsinnabadi Mangani Leisa Pahang Yon Ningbu Mapa Sagani Thoni Polam Lei Higo Aroibone Lakhot Chaba Minara Sigiful Nathak Thomagi Pautag Amadi Thona Phudokpa Natana Oijaba Phangadaba Amata Leiroi Naitom Warep Loganu Ingthau Leisa Pahang Yon Isagi Ta Khalladi Pharroi Thoni Polam Lei Angauba Sen Thoni Polam Sing Asi Sana Ningjaba Laida Soidana Ki Katpiu Mai Soidana Phangjagani Matang Asida Lojari Mayam Da Pijaba Ngasigi Obera Siful Khwai Punampu Amuka Hanna Losilapode Rajan Khumuksamna Mayambu Khurumjari